Heimurinn. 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 Sársauki. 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 Haf. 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 Mars. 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 Flucht. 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 Greiða. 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 Stærð. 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 Mynd. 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 Hamar. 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 Aldrei. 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 Heimurinn. Heimurinn. Sársauki. Sársauki. Haf. Haf. Mars. Mars. Flucht. Flucht. Greiða. Greiða. Stærð. Stærð. Mynd. Mynd. Hamar. Hamar. Aldrei. Aldrei. Telja. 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 Neita. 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 Ferðast. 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 Björt. Björt. Björt.
Björt. Sammála. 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 Gleyma. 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 Kastala. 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 Sova. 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 Mikilvægt. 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 Verða. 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 Telja. Telja. Neita. Neita. Ferðast. Ferðast. Björt. Björt. Sammála. Sammála. Gleyma. Gleyma. Kastala. Kastala. Sofa. Sofa. Mikilvægt. Mikilvægt. Verða. Verða. Vasaklútur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Útsýni. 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 Tjá. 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 Nútíma. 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 Foreldrar. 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 Baðherbergi. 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 Krakki. Krakki.
Krakki. Krakki. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Eia. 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 Vasaklútur. Vasaklútur. Hver sem er. Hver sem er. Útsýni. Útsýni. Tjá. Tjá. Nútíma. Nútíma. Foreldrar. Foreldrar. Baðherbergi. Baðherbergi. Krakki. Krakki. Koma inn. Koma inn. Eia. Eia. Kóla. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Flytja. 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 Sulta. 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 Heiðarlegur. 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 Takmörk. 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 Áttunda. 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 Þeirra. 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 Sitja. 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 Vinsæll. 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 Kóla. Kóla. Halda áfram. Halda áfram. Flytja.
Flytja. Sulta. Sulta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Takmörk. Takmörk. Áttunda. Áttunda. Þeirra. Þeirra. Sitja. Sitja. Vinsæll. Vinsæll. Festa. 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 Bænum. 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 Láta. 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 Fylgja. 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 Taka. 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 Undra. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Skjóta. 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 Diskur. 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 Engin. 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 Festa. Festa. Bænum. Bænum. Láta. Láta. Fylgja. Fylgja. Taka. Taka. Undra. Undra. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Skjóta. Skjóta. Diskur. Diskur. Engin. Engin.
Blokk. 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 Blása. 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 Stemma. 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 Endurheimta. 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 Stutt. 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 Viðgerð. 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 Þjóna. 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 Skríða. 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 Hræðinlegt. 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 Lengra. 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 Blokk. Blokk. Blása. Blása. Stemma. Stemma. Endurheimta. Endurheimta. Stutt. Stutt. Viðgerð. Viðgerð. Þjóna. Þjóna. Skríða. Skríða. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Lengra. Lengra. Meiða. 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 Gönguferðir. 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 Ennþá. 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 Verður. Verður. Verður.
Verður. Án. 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 Svo. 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 Gott. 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 Lá. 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 Lína. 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 Vilt. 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 Meða. Meða. Gönguferðir. Gönguferðir. Ennþá. Ennþá. Verður. Verður. Án. Án. Svo. Svo. Gott. Gott. Lá. Lá. Lína. Lína. Vilt. Vilt. Passa. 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 Umönnun. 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 Einmana. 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 Pita. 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 Zaka. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skák. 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 Áhugamál. Áhugamál.
Áhugamál. Áhugamál. Nó. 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 Happen. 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 Passa. Passa. Umönnun. Umönnun. Einmana. Einmana. Pita. Pita. Þakka. Þakka. Á bak við. Á bak við. Skák. Skák. Áhugamál. Áhugamál. Nó. Nó. Heppin. Heppin. Gefa. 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 Reglíf. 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 Verkfall. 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 Áætlun. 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 Erfitt. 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 Annar. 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 Hönnuður. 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 Franska. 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 Undarlegt. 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 Þægilegt. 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 Gefa. Gefa. Reglíf. Reglíf. Verkfall.
Verkfall. Áætlun. Áætlun. Erfitt. Erfitt. Annar. Annar. Hönnuður. Hönnuður. Franska. Franska. Undarlegt. Undarlegt. Þægilegt. Þægilegt. Draga. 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 Nemandi. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sirkus. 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 Leyfa. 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 Engill. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Dýrmætur. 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 Reiðufé. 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 Betra. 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 Draga. Draga. Nemandi. Nemandi. Hvers vegna? Hvers vegna? Sirkus. Sirkus. Leyfa. Leyfa. Engill. Engill. Breiða út. Breiða út. Dýrmætur. Dýrmætur. Reiðufé. Reiðufé. Betra. Betra.
Kínverska. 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 Hnerra. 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 Klifra. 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 Ljúfengur. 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 Mikill. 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 Flýja. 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 Kjósa. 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 Ferð. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Bæði. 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 Kínverska. Kínverska. Hnerra. Hnerra. Klifra. Klifra. Ljúfengur. Ljúfengur. Mikill. Mikill. Flýja. Flýja. Kjósa. Kjósa. Ferð. Ferð. Við hliðin á. Við hliðin á. Bæði. Bæði. Miðja. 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 Vandræðalegur. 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 Heimskur. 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 Sveifla. Sveifla. Sveifla.
Sveifla. Vinkjarnlegur. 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 Vísindi. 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 Tár. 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 Annaðhvort. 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 Fljótur. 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 Skál. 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 Miðja. Miðja. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Heimskur. Heimskur. Sveifla. Sveifla. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Vísindi. Vísindi. Tár. Tár. Annaðhvort. Annaðhvort. Fljótur. Fljótur. Skál. Skál. Ekkert. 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 Mest. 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 Leigubíl. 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 Rétt. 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 Fullkomin. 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 Útskrifast. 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 Fær. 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 Súr. Súr.
Súr. Súr. Dagblað. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ekkert. Ekkert. Mest. Mest. Leigubíl. Leigubíl. Rétt. Rétt. Fullkomin. Fullkomin. Útskrifast. Útskrifast. Fær. Fær. Súr. Súr. Dagblað. Dagblað. Ruggla saman. Ruggla saman. Giftast. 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 Vakandi. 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 Þungur. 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 Olía. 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 Keppninni. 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 Hækkaði. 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 Trubla. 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 Setning. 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 Hávar. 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 Segja. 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 Giftast. Giftast. Vakandi. Vakandi. Þungur.
Þungur. Olja. Olja. Keppninni. Keppninni. Hækkaði. Hækkaði. Trubla. Trubla. Setning. Setning. Hávar. Hávar. Segja. Segja. Kæru. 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 Bítu. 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 Snjallt. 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 Klárt. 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 Hrópa. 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 Friður. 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 Höfuðborg. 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 Sandur. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Kæru. Kæru. Bítu. Bítu. Snjallt. Snjallt. Klárt. Klárt. Hrópa. Hrópa. Friður. Friður. Höfuðborg. Höfuðborg. Sandur. Sandur. Á meðan. Á meðan. Gegn.
Gegn. Greiði. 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 Má. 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 Varlega. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Ellefta. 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 Lím. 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 Tvöfalt. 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 Rífast. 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 Þreyttur. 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 Gegn. Gegn. Greiði. Greiði. Má. Má. Varlega. Varlega. Í uppnámi. Í uppnámi. Ellefta. Ellefta. Lím. Lím. Tvöfalt. Tvöfalt. Rífast. Rífast. Þreyttur. Þreyttur. Hósti. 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 Hata. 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 Pósthús. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Efni. Efni.
Efni. Efni. Nágranni. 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 Daglega. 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 Blóð. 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 Oft. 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 Peninga. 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 Hósti. Hósti. Hata. Hata. Pósthús. Pósthús. Á milli. Á milli. Efni. Efni. Nágranni. Nágranni. Daglega. Daglega. Blóð. Blóð. Oft. Oft. Peninga. Peninga. Ungur. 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 Kasta. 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 Sjönda. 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 Tungu. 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 Búast. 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 Sem. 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 Lif. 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 Vaxa. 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 Um.
Nema. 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 Ungur. Ungur. Kasta. Kasta. Sjönta. Sjönta. Tungu. Tungu. Búast. Búast. Sem. Sem. Lif. Lif. Vaxa. Vaxa. Nema. Nema. F. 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 Tjörn. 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 Sikla. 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 Mikið. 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 Orsök. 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 Hugur. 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 Rík. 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 Úti. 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 Skref. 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 Inni. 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 F. F. Tjörn. Tjörn. Sikla. Sikla. Mikið. Mikið.
Orsök. Orsök. Hugur. Hugur. Rík. Rík. Úti. Úti. Skref. Skref. Inni. Inni. Málmur. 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 Kraftaverk. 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 Hunsa. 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 Fá. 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 Rúm. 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 Heyra. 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 Rólegur. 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 Örlítið. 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 Frægur. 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 Reiður. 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 Málmur. Málmur. Kraftaverk. Kraftaverk. Hunsa. Hunsa. Fá. Fá. Rúm. Rúm. Heyra. Heyra. Rólegur. Rólegur. Örlítið. Örlítið. Frægur. Frægur. Reiður. Reiður. Áhugavert. Áhugavert. Áhugavert.
Áhugavert. Japanska. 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 Kórona. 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 Slæmt. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Könguló. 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 Slys. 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 Markmið. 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 Bath. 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 Fjórða. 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 Áhugavert. Áhugavert. Japanska. Japanska. Kórona. Kórona. Slæmt. Slæmt. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Könguló. Könguló. Slys. Slys. Markmið. Markmið. Bath. Bath. Fjórða. Fjórða. Höndla. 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 Framboð. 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 Himinn. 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 Vondur. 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 Bilen. Bilen.
Bilen. Bilen. Kvarta. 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 Skáp. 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 Stöð. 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 Ótti. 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 Veit. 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 Höndla. Höndla. Framboð. Framboð. Himinn. Himinn. Vondur. Vondur. Bilen. Bilen. Kvarta. Kvarta. Skáp. Skáp. Stöð. Stöð. Ótti. Ótti. Veit. Veit. Sjúkrabíll. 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 Vandræði. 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 Hefðbundin. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Afhýða. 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 Löngun. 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 Sprunga. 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 Pakki. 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 Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mæta. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Vandræði. Vandræði. Hefðbundin. Hefðbundin. Hér að framan. Hér að framan. Afhýða. Afhýða. Löngun. Löngun. Sprunga. Sprunga. Pakki. Pakki. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mæta. Mæta. Hiti. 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 Hættulegt. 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 Manneskja. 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 Borð. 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 Íkorna. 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 Munur. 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 Fyrirtæki. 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 Körfubolti. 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 Fylla. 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 Háskóli. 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 Hiti. Hiti. Hættulegt. Hættulegt. Manneskja. Manneskja. Borð. Borð.
Íkorna. Íkorna. Munur. Munur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Körfubolti. Körfubolti. Fylla. Fylla. Háskóli. Háskóli. Gjöf. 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 Hringur. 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 Fortíð. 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 Þjóta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Þjófur. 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 Dagsetning. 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 Kettlingur. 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 Neta. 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 Þyrla. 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 Gjöf. Gjöf. Hringur. Hringur. Fortíð. Fortíð. Þjóta. Þjóta. Í gegnum. Í gegnum. Þjófur. Þjófur. Dagsetning. Dagsetning. Kettlingur. Kettlingur. Neta. Neta. Þyrla. Þyrla. Hæð. Hæð. Hæð.
Hæð. Hvað. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Sundl. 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 Virðast. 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 Kolkrabba. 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 Fljótlega. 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 Saman. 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 Bara. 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 Fella. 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 Hæð. Hæð. Hvað. Hvað. Fara framhjá. Fara framhjá. Sundl. Sundl. Virðast. Virðast. Kolkrabba. Kolkrabba. Fljótlega. Fljótlega. Saman. Saman. Bara. Bara. Fella. Fella. Välja. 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 Teknimynd. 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 Eitthvað. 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 Eyða. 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 Lífið. Lífið.
Lífið. Lífið. Kalla. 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 Sapp. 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 Tónalegur. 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 Venja. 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 Saltur. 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 Velja. Velja. Teiknimynd. Teiknimynd. Eitthvað. Eitthvað. Eyða. Eyða. Lífið. Lífið. Kalla. Kalla. Sapp. Sapp. Tónalegur. Tónalegur. Venja. Venja. Saltur. Saltur. Ungfrú. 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 Sópa. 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 Verð. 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 Hugsa. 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 Augnablik. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Sólríka. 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 Binda. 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 Almennt.
Almennt. Almennt. Almennt. Gras. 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 Ungfrú. Ungfrú. Sópa. Sópa. Verð. Verð. Hugsa. Hugsa. Augnablik. Augnablik. Skiptast á. Skiptast á. Sólríka. Sólríka. Binda. Binda. Almennt. Almennt. Gras. Gras. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Markaður. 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 Strax. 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 Nagli. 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 Hált. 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 Andstæða. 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 Leikhús. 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 Svangur. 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 Segull. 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 Nú þegar. Nú þegar. Markaður. Markaður. Strax. Strax. Nagli. Nagli.
Hált. Hált. Andstæða. Andstæða. Leikhús. Leikhús. Berg. Berg. Svangur. Svangur. Segull. Segull. Augljóslega. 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 Halda. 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 Hvar. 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 Hillu. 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 Vinna. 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 Sjötta. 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 Sviði. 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 Vel. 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 Bráð. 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 Eiga. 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 Augljóslega. Augljóslega. Halda. Halda. Hvar. Hvar. Hillu. Hillu. Vinna. Vinna. Sjötta. Sjötta. Sviði. Sviði. Vel. Vel. Bráð. Bráð. Eiga. Eiga. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila.
Einkaaðila. Myrkur. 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 Vitlaus. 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 Knúsa. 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 Deila. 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 Tvisvar. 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 Nokkrir. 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 Tilheyra. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Öld. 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 Einkaaðila. Einkaaðila. Myrkur. Myrkur. Vitlaus. Vitlaus. Knúsa. Knúsa. Deila. Deila. Tvisvar. Tvisvar. Nokkrir. Nokkrir. Tilheyra. Tilheyra. Einu sinni. Einu sinni. Öld. Öld. Hækka. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Mun. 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 Viss. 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 Neitt. Neitt.
Neitt. Neitt. Frí. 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 Aðeins. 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 Vekkur. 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 Sætur. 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 Hækka. Hækka. Kveikja á. Kveikja á. Mun. Mun. Viss. Viss. Neitt. Neitt. Frí. Frí. Aðeins. Aðeins. Vekkur. Vekkur. Höll. Höll. Sætur. Sætur. Skilja. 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 Fyrst. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Fjara. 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 Risaela. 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 Picha. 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 Höfuðverkur. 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 Gott. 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 Saga.
Saga. Saga. Saga. Öðruvísi. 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 Skilja. Skilja. Fyrst. Fyrst. Búa til. Búa til. Fjara. Fjara. Risaeðla. Risaeðla. Byggja. Byggja. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Gott. Gott. Saga. Saga. Öðruvísi. Öðruvísi. Allavega. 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 Þótt. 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 Bílskur. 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 Kúla. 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 Þvottahús. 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 Safna. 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 Aftur. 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 Veltu. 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 Inngangur. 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 Ýmsar. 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 Allavega. Allavega. Þótt. Þótt. Bílskur. Bílskur. Kúla. Kúla.
Þvottahús. Þvottahús. Safna. Safna. Aftur. Aftur. Veltu. Veltu. Inngangur. Inngangur. Ýmsar. Ýmsar. Trúa. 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 Tungumál. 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 Snyrtilegur. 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 Ýta. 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 Tölva. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Par. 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 Bitur. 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 Móta. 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 Vatnið. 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 Trúa. Trúa. Tungumál. Tungumál. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Íta. Íta. Tölva. Tölva. Koma með. Koma með. Par. Par. Bitur. Bitur. Móta. Móta. Vatnið. Vatnið. Alltaf. Alltaf. Alltaf.
Alltaf. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sjúkrahús. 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 Kenna. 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 Leiðilegur. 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 Teikna. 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 Þörf. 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 Nothæft. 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 Áhorfendur. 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 Rúlla. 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 Alltaf. Alltaf. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Kenna. Kenna. Leiðilegur. Leiðilegur. Teikna. Teikna. Þörf. Þörf. Nothæft. Nothæft. Áhorfendur. Áhorfendur. Rúlla. Rúlla. Skína. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Uppáhalds. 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 Strönd. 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 Æfa sig. Æfa sig.
Æfa sig. Æfa sig. Fjársjóður. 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 Hellir. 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 Þorp. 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 Öðlast. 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 Erlendum. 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 Skína. Skína. Taka þátt. Taka þátt. Uppáhalds. Uppáhalds. Strönd. Strönd. Æfa sig. Æfa sig. Fjársjóður. Fjársjóður. Hellir. Hellir. Þorp. Þorp. Öðlast. Öðlast. Erlendum. Erlendum. Gróft. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Hreyfing. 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 Útskýra. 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 Opinber. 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 Alveg. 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 Röð. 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 Íkring. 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 Þetta.
Þetta. Þetta. Þetta. Hlusta. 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 Gróft. Gróft. Flýttu þér. Flýttu þér. Hreyfing. Hreyfing. Útskýra. Útskýra. Opinber. Opinber. Alveg. Alveg. Röð. Röð. Í kring. Í kring. Þetta. Þetta. Hlusta. Hlusta. Skipstjóri. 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 Vista. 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 Klóra. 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 Dauður. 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 Einhver. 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 Bíómynd. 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 Ríkur. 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 Met. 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 Gat. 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 Sölu. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Vista. Vista. Klóra. Klóra. Dauður. Dauður.
Einhver. Einhver. Bíómynd. Bíómynd. Ríkur. Ríkur. Met. Met. Sölu. Sölu. Flugmaður. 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 Slétt. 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 Ævintýri. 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 Ljóð. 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 Súkkulaði. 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 Undirrita. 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 Jól. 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 Annar. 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 Ódýr. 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 Uppskeru. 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 Flugmaður. Flugmaður. Slétt. Slétt. Ævintýri. Ævintýri. Ljóð. Ljóð. Súkkulaði. Súkkulaði. Undirrita. Undirrita. Jól. Jól. Annar. Annar. Ódýr. Ódýr. Uppskeru. Uppskeru. Hver. Hver. Hver.
Hver. Síðan. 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 Klæðast. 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 Finna. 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 Ræðu. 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 Stykki. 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 Grínisti. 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 Virðingu. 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 Gæti. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hver. Hver. Síðan. Síðan. Klæðast. Klæðast. Finna. Finna. Ræðu. Ræðu. Stykki. Stykki. Grínisti. Grínisti. Virðingu. Virðingu. Gæti. Gæti. Taka eftir. Taka eftir. Lána. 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 Magaverkur. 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 Lesa. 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 Tannkrem. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það.
Til hamingju með það. Til hamingju með það. Standa. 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 Alvöru. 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 Skipta. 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 Herra. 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 Innihalda. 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 Lána. Lána. Magaverkur. Magaverkur. Lesa. Lesa. Tannkrem. Tannkrem. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Standa. Standa. Alvöru. Alvöru. Skipta. Skipta. Herra. Herra. Innihalda. Innihalda. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Duglegir. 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 Við. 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 Fagna. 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 Brjóta. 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 Kynna. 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 Latur. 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 Hrættur. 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 Meðal.
Meðal. Meðal. Meðal. Úlfur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Duglegir. Duglegir. Við. Við. Fagna. Fagna. Brjóta. Brjóta. Kynna. Kynna. Latur. Latur. Hrættur. Hrættur. Meðal. Meðal. Úlfur. Úlfur. Kartöflu. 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 Jafnvel. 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 Bekknum. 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 Ósk. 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 Afrita. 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 Feimin. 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 Poca. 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 Verkfræðingur. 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 Fyrirgefningu. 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 Jarðvegur. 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 Kartöflu. Kartöflu. Jafnvel. Jafnvel. Bekknum. Bekknum. Ósk. Ósk.
Afrita. Afrita. Feimin. Feimin. Póka. Póka. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Jarðvegur. Jarðvegur. Fjórðungur. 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 Læsa. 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 Hljóður. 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 Fingur. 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 Hátt. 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 Eldhús. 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 Matvöruverslun. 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 Starf. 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 En. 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 Mæla. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Læsa. Læsa. Hljóður. Hljóður. Fingur. Fingur. Hátt. Hátt. Eldhús. Eldhús. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Starf. Starf. En. En. Mæla. Mæla. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vinsamlegast.
Vinsamlegast. Frumskógur. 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 Annað. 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 Líka. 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 Hugrekki. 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 Orðabók. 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 Traust. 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 Nefna. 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 Sína. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Frumskógur. Frumskógur. Annað. Annað. Líka. Líka. Hugrekki. Hugrekki. Orðabók. Orðabók. Traust. Traust. Nefna. Nefna. Sína. Sína. Vegna þess að. Vegna þess að.